Why? Bi gaat ti tiɛɛth ti dap kɛ kɛ late 90. Bi gaat ti tiɛɛth ti dap kɛ kɛ 2000. Bikɛ te kɛ juey rokni mi di̱i̱t mi thukɛ. Why? Mi luni ɣöö Mister MC Kur go̱o̱rɛ jɛ ɛn tämɛ panyɛ ɣöö bi rɛ kueth bi jɛ thöp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi rɛ kueth bi jɛ thöp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ jɛ nɛn bä kulɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn. Mi ci ben nhial ɛn täämɛ. Thöp ni rɛ kueth kä ban ben wä into this thing kä ɣöö ban wä step by step. Kä bikɛ la̱t public Nuääri diaal. Tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛŋu thuk gaatɔ. Kɛ ɣöö ci panani ti ŋuan cikɛ li̱w ɛn täämɛ. A kuɛ ka̱n kɛ 2000 a bɛ cɔɔr li̱wkɛ. A jɛn tɔɔcnidiɛn ɛnɔ, a jɛn tɔɔcnidiɛn ɛnɔ, a jɛn tɔɔcnidiɛn ɛnɔ. Ɛŋu nɔmɔ? Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ puc ala wä ma kɛn kɔaŋ, of course. Ŋäc kɔn ɛ puc ala wä majority of them mäth kɛ kɛ tap, ala tap thi jiaarä, of course. Well, tin kɔ̱kiɛn tin camkɛ kɛ ɣöö MC Kur a ram kɛl mi la panan, a ram kɛl mi la promoter. Ŋäcdɛ tin diaal ti lät kä society, ŋäcdɛ tin diaal ti lät kä young man, kä young men. Tin kula ri̱cnikɛ. Tëëkɛ ti derɛ bä la̱t kɔn ti kui̱c kɔn kɛ. Kɛ ɣöö tämɛ la kɔn anɛn i̱ yɛ ca panan ku thoŋ tua̱a̱c. Banɛ bä kac thi̱n panan ɛmɛ liwɛ, panan ɛmɛ liwɛ. Kui̱c kɔn background of the juey. Ɛ juey mi tëëdɛ näk gaat inɔnɔ mɔ. Juey rokni mi thil kä gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn nɔ. Ma wä käm ni gaat ti tiɛɛni ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ juey mi tëëdi. Well, something behind. Something behind mi kui̱c kɔn ɛ kɔn nɛy diaal ti la parent. Mi luni ɣöö kɛn panan ni Nuääri diaal. Tekɛ kɛ that case ɛmɔ kä ɣöö cam kɛ ti göölɛ kɛn. Kɛ yio̱o̱kiɛn ti kɔn ti ci kɛn kɛ generate gua̱a̱th ŋa̱rä. Bikɛ cu tekɛ happiness, bikɛ cu tekɛ kɛ tɛ̈th luaac mi gäyni na. Bi raan ɛ mɛt ɛ kɔaŋ, bi raan ɛ mɛt ɛ tap, bi raan ɛ mɛt ɛ drug, bi raan ɛ mɛt ɛ laŋum. Ɛ jɛn ɔ kä tekɛ lum nyiëët, kä tekɛ lum nyiëët. Lum kɛnɛ kä mi la cɔal kɛ Uganda, lum kɛnɛ kä Jubɛ, lum kɛnɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Nairobi. Wa nyɔk kɛ luɔm dhɔr mi la cɔal kɛ Ethiopia, wäkɛ luɔm kä Egypt, kä wäkɛ luɔm kä Sudan, bɛ kɛn Sudan ɛ da̱k. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛ ci panan kɔn kɛn ɛ careful kɛ life diɛn. Ci raan guic ni jɛ ɣöö mɛ ca ben nhial inɛnɛ mɛ thilɛ mi te thi̱n, thilɛ mi te kui̱cɛ. Kɛ ɣöö ba nhɔk ɛ nyier diaal, bi nyier diaal ɛ nhɔk, nhɔk jɛ Nyalɔak, nhɔk jɛ Nyayual, nhɔk jɛ Nyamuɔ̱ɔ̱n, nhɔk jɛ Nyakɔŋ. Inɔ tëë lumdiɛn kɛ ŋuar rɔ. La yɔ la wɛrɛ ni yop piny South Sudan pɔnɔ na la South Sudan ya thiec piny la wɛrɛ ni yɛ piny nɛnɛ. Kɛn yɛ guici nɔmɔ tämɛ ɛ mi ci tuɔɔk bi dholi cu ɣa̱a̱y, bikɛ cu ɣa̱a̱y kɛ ti gööl ti ga̱a̱y kɛ na. Mi luni ɣöö i̱ muɔlkä kɛnɛ muɔlkä ma tɔt bi ŋut teti. Bi puɔ̱ny naan ɛn ca naŋ duel wal, puɔ̱ny ɛn ca ciɛk ni ciaŋ. Kɛ ɣöö cikɛ wä duel wal. Ci kɛn a go̱r bä ba yio̱o̱kiɛn i̱ pɛn dɛ bi kɛn puɔ̱nykiɛn i̱ ciɛk. They don't wanna hear that. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn dɛ tekɛ lum without condom. Tekɛ lum kä East Africa without condom. Lum kɛn Uganda, lum kɛn Kenya. Luɔm kɛ Ethiopia, luɔm kɛ Southern Sudanese, kä luɔm kɛ Egypt, kä luɔm kɛ Sudan. Mi luni ɣöö ci dholi cu ka̱ny nhial, cikɛ cu thil careful kɛ their life. And ɣöö tomorrow will result into something else if you are not careful kɛ your life. Kɛ ɣöö life ɛ duŋ gua̱ndɛ. Life ɛ duŋ gua̱ndɛ. Ca jɛ lät kä ji̱ gölä, tiɛt kɛ ji̱ mëë ŋot ikɛ kuɛ a pay i̱ dap a mama. Bɛ ji̱ naŋ ni kä 18 kɛnɛ baba. Thɛ thuɔ̱k mi ci cop kä rundan 18, the rest is yours. Ɛn tiɛl ci li̱w. Ba ji̱ no̱o̱ŋ a mother from the 0 age to 18 years old. But the rest is yours mi ci cop yɔɔk kä 18. So mi ci yɛn a careful, mi ci kɛn a careful kɛn panani. Kɛ tin cam kɛn kɛ kɛ ɣöö drug ɛn da̱a̱n ɛn ta̱a̱ lar a wa cam kɛ kä bɛ la cɔal kɛ UNMISS. Ma naŋ drug a yiääk ɛmɔ kä UNMISS ɔ wal ti gäy na ti thil ti ka̱n ciötdiɛn mi liŋ a ro̱l ɛmɛ gat. Wal ti kɔn dee cam kɛ ɛ panani kiɛ kɛn jiɛc amɛrɛ mɛ kɛɛliw. Kɛ wal ti gäy na ka̱n ciötdiɛn mi liŋ kä kɛ too powerful kɛ wal rɔ. A wal a muɔc kɛn ji̱ kɛ ŋɛk wal kui̱ kɛl. Mi ciet dee math kɛɛliw dee ka lath bɛ liɛl mi muɔc yɔr piny. Bɛ ji̱ to̱l i̱ piny. Ku a wa kua jɛ la tuɔɔkɛ la ŋɛm ŋɛn mi duŋ ti̱i̱t inɛnɛ biɛ lath wi̱i̱ lɛpdu inɔ. I̱ bɛ ji̱ gulɛ ja̱a̱ ha̱a̱y i̱ bɛ gulɛ hii hii. A wa mi ciɛ yuɔr kɛɛliw ɛn one tablet ɛ ciɛ yuɔr kɛɛliw ka lath. A wa la cuŋni cu lup pi̱c ce̱tkɛ dɔ̱ ci ce̱tkɛ dɔ̱ dee la tɛth bi goloŋ. MC Kor, where are you? Ko go̱o̱r yɛ wä tëëk tit ben a plan kä program mi can lath lätdɛ nɛmɛ ɛ wä dirɛ bä live ɛn walɛ. Aŋot ka̱n wä kä Nyɛruan Waŋ. Where are you, MC Kor? Well, kɛ wä nɔ MC Kor ŋotdɛ kɛnɛ request kɛnɛ ni thök. Bä wrap up a little bit right here. Kä wä bä yɛ lat ti la Nyɛruan Waŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ breaking news mi ci lɛ ben a tämɛ pa̱ny ala wä wun mi la cual kɛ Makuac Teny. The prophet la cɔal kɛ Makuac Teny. A wa kuɛ Gaawäär kɛ Lakni kɛ Thiäŋ a wa kuɛ kɛ mobilize. Mi lun wä message ɛmɛ bɛ lath nhiam Lieutenant General James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kä ŋa̱c jɛ bä ciɛ liŋ. The governor, the great governor kä great state of Upper Nile. Wut mi la cɔal kɛ Makuac Teny kɛ ko̱r ca ŋok a wi̱i̱ yatdɔ. Kɛ ko̱r ca ŋok a wi̱i̱ yatdɔ wä bɛ yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Ɛ tämɛ ni wa ci Makuac Teny kuɛ Gaawäär kɛnɛ Lakni kɛ Thiäŋ kuɛ kɛ mobilize. Ɛn state di kɛn wä mak ni Bor. I̱ kɛn bikɛ Makal bi kɛn a bi yɔn mac. Kɛ wä ca ko̱r ŋok a ɣa̱c ɣöö. According to the breaking news ɛn ci bɛ raar täämɛ kä mi la cɔal kɛ Radio Tamazuj. Kä diɛ wä jɛ ci jɛ kuɛn the Lieutenant General, the great governor kä great state of Upper Nile, James Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ŋa̱c jɛ jɛ ci jɛ jek lakin go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ji̱ rɛ ma̱a̱ny kɛ jɛ bä a nyɔk. Kɛ ɣöö cɛ liŋ ci cop dee wec pan. Ci touchdown kä our state capital Malakal. Well, ci report bɛ raar in ta̱a̱ pa̱ny kä Radio Tamazuj. That ɛn ɣöö the prophet Makuac Teny mɛ cɔɔr ɔ i̱ a gua̱n Kuɔth a dhɔr mi la cɔal kɛ Rol Pow. A wa kuɛ Gaawäär kɛnɛ Lakni kɛ Thiäŋ kuɛ kɛ mobilize ɣöö banɛ wä tuɔɔt Makal, banɛ Makal wä yɔn mac. Kɛ ɣöö ca ko̱r ŋok a kɔn kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö according to message a ci kulɛ bä raar. Lakin message a kualɛ go̱r wä bä la̱r ciɛ ma̱a̱rä ni Nuääri. Mi cia rialikä puc a ɣöö bia li̱w. Mi cia rialikä puc a ɣöö cia life cia jɛ bi serve. Cia jɛ prepare puc a ɣöö bia yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Kɛ ciöt wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Ɛn la violence ni a kɔth ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Mi cia go̱rɛ puc a ɣöö bia thuk yɛn Nuääri, ya bia thil kuɛɛr. Rol Junuɔk, yes, bia thuk. For your information. Bia thuk, my fellow Nuäär, for your information. Mi cia thil another thought, mi cia thil another thought puc a la ɣöö cia cär jɔɔdɛ ɛn nɛmɛ. Well, cia Riɛk Macar betray. Kä cia Par Kuol cia jɛ betray. Kɛ wut kä Jubɛ mi la cɔal kɛ Wi̱i̱ Yak. Bɛ dääkdun a tämɛn. Kɛ wut mi la cɔal kɛ late Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Can bɛ kula ŋu. Dääkdun kɛ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Can bɛ kula ŋu. Mi lo̱k yɛn wut Nuäärä mi la cɔal kɛ Par Kuol i̱ bia cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Kä bi mal 2018 bɛ wä forward. But cia jɛ go̱rɛ wä nɛnɛ ca lar ɛ Wi̱i̱ Yat ɛ ci duɔth raar ɔ. Min ku la deputy gat kä Macar. I̱ cɛ lar i̱ banɛ yiëth kɛ kumɛ. Mi ci Wi̱i̱ Yat ɛ lar ɛ puc i̱ ɣöö bia yiëth kɛ kumɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dee yɛn another second thought. Dee yɛn another second thought dee yɛn ɛ ka̱n thi̱n wä. Gat ɛ bi na yiëth kɛ kumɛ di gat. Kä gat Macar mɛ yan kɛ nyɔm bä kɛ jɛn kui̱ violence kɛ nɛmɛ. Gat wut ɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ Yat ɛmɛ cɛ go̱r ɛ lia̱a̱ gat kä Macar. Mɛn dee yɛn a kulɛ car ala nɛy ti ŋäc ŋuak. Mɛn dee yɛn a kulɛ car a wä nɛnɛ. Cia dee wä nhɔk ni dho̱o̱l kä Jubɛ. Kä wut Nuäärä mi la cɔal kɛ Par Kuol. Wut Nuäärä mi la cɔal kɛ Par Kuol. Mɛn kulɛ pay bä kä ruacɛ ɣöö gat Macar luɔ̱nykɛ. Ɛ bo̱o̱thdɛ a jɛ luɔ̱nykɛ. A tämɛ cia pëël kä ɣöö bia nɔmɔ bia jɛ tackle. Yɛn Nuäär tribe around the Nuäär land kɛɛliw. Tin cɛ addicted kɛ whatever bä mɛ thuk kɔnɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi bi kɔn thuk ciɛ mi ba la lan ni jɛ kɛ thok ɛ mi bi kɔn tɛŋ. Cɛ kɔn tɛŋ from 84 all the way to 2025. Bɛ kɔn thuk. But this is bɛ kɔn thuk. Mi luni ɣöö mi cia Riɛk Macar cia jɛ betray yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Cia wun mi la cɔal kɛ Par Kuol cia jɛ betray. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ ɛn ɛmɛ. Kɛ 1983. I̱ jɛn ni bi wut jäŋä mi la cɔal kɛ kuɔɔrda te mi bɛ wä kuɔɔrä. Kä ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛ jiök i̱ a ji̱n tekɛ ɛk dee mi yɛ mɔ a ji̱n kɔn kɛny dɔɔrɔ. Wut ɛ gua̱a̱th len ɛmɛ mi la cɔal kɛ kuɔɔrda te mi ciɛ jɛn dee wä kä mɔ ɛ 7, 8 years old. Ga̱a̱c kä kɔn ti kɔ kɔn yaŋ mɛn. Therefore banɛ ko̱r jɛ la banɛ jɛ tɛr ji̱n kɛ ɣöö cia ben dɔɔr ni kɛ 1975. Wër kuäärä. Okay, wër kuäärä. A wut a di̱t ɛmɛ a ji̱ kuɛ guɔ̱ɔ̱r mi jɛ nhɔk mɔ. Ɣän a kua, a ɣän kua chief of staff kiɛ ɣän kua field marshal. A kua wä yieth kɛ jɛ lap a Ga̱a̱c Tut inɔ. So ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ dee Mabior cɛ thil choice. Ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ dee Mabior cɛ thil choice. Bɛ Bilpam yek däk, no doubt about it. A jɛn cia tok gan tämɛ päny. Ala wä cia Riɛk Macar dhua̱ŋ kä thiec jɛn. Lo̱k yɛn Par Kuol. Cia wä nhɔk ni dho̱l kä Jubɛ mi la cual kɛ Wi̱i̱-yat. Ɛmɛ rɛ pɛk Wi̱i̱-yat cɛ rɔɔdɛ wä mat kɛ rebel mi te against kumɛ Jinubä Thudan. Nath. Mi la cɔal kɛ nath duŋ Tɔmɛ Thirilo. Cikɛ rɔɔdiɛn wä ŋic ca rɔ wä ŋic ɛ ɣöö kɛ ji̱ kä Jubɛ. Kä lo̱k liɛlun ɣöö ŋic yɛ rɔɔk kɛ yɛn Nuääri yɛ ciɔk kärɛ thɔɔk ya vɛl ya cuɔ̱ŋ nhiam. Lo̱k liɛlun ɣöö bia rɔ liŋ ala ɣöö bia rɔ ŋic kɛ yɛn Nuääri. Ti nhɔakɛ Riɛk Macar ti nhɔakɛ Parkol. Mɛn dee yɛn a lɛl yɛn kua̱r tin ji̱ duɔth raar yɛn diaal yɛn kua̱r ɣaac ɣöö ti ji̱ duɔth raar tɔ mɛn dee yɛn a lɛl. Dee yɛn lar ɣöö ga̱r ɛ ti kɔn rɛy malä. Okay, ti kɔn rɛy malä cäŋ ca Riɛk Macar cäŋ ca jɛ yɛn ɛ ti kɔn rɛy malä. Kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛ pa̱a̱r kɛɛl. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ minister, ti kɔn kɛ ministerial kä leadership duŋ Salva, ti kɔn kɛ parliament member, ti kɔn kɛ commissioner diaal. Ɛ ga̱r ɛ mɛ ca lɛl ɛ Wi̱i̱-yat kä Wi̱i̱-yat mɛ go̱o̱r ɣöö bɛ Riɛk Macar li̱w. Mɛ la car kɛ nɛy ti tekɛ ma̱a̱ny. Mɛn dee yɛn wulɛ tekɛ second thought thi̱n. But cia lar ɣöö ca lar ɛ Wi̱i̱-yat i̱ bi na yiëëth kɛ kumɛ Jinub. A lo̱c cia Riɛk Macar a wi̱i̱ guiee yɛn kɛ jɛ cia jɛ cu päl dɔ̱ wec. Cia Riɛk Macar cu päl kä thiec yɛn cia Parkol cu päl. Wä yɛn kɔɔr kɛ jɔp mi kɛn mac ni yɔt kä Western Equatoria, kä Central Equatoria, kä Eastern Equatoria kiɛ kä entire Equatoria land. Kɛn Tɔmɛ Thirilo mi ci Wi̱i̱-yat ɔ kulɛ mat jɛ mɔ kɛn ɛ mac ni yɔt ciɛ mani. But ci liɛl lu rɔɔdun jiɛ yɛn Nuääri diaal. Wä yɛn mac yɔt ciɛ manikun. Ciɛ mac ca mac yɔt kä Lɔŋ Cuk ɔ. Nɛy ti wa yɔt mac kä Lɔŋ Cuk kɛ Nuääri. Nɛy tin kap kɛ ko̱r kä Lɔŋ Cuk kɛ Nuääri. Mobilization a lɛl kɛ mɔ a wut mi la cual kɛ Makuac Keny. Mɛ jiök ɛ ji̱ po̱o̱k diaal ɔ wänɛ kä Makal. Ram a la kuäär kä Makal. Ɛ ji̱ mɛth kaŋ cuɔr alɛ kä kut duer a di̱i̱t ɛmɛ mɛ lät kɛn ɛmɛ nyɔk kɛn ji̱ po̱o̱k. Kɛn Gaawäär kɛ Laŋni kɛ Thiäŋ kuɛ duer a dɔ̱diɛn ɛmɛ nyɔk kɛn ɛ kɛ lilɛ. Kɛn kɛ ordinary citizen. Kɛ citizen kä Jɔŋley. Ɛmɛ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kumɛ yuan mac. Dee kɛ kumɛ mɛ te Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ thi̱n a dee kɛn ɛ yuan mac kɛ ɣöö kɛ ji̱ Jɔŋley. Mi ca Jɔŋley kulɛ däk ɛ kɛn yɔɔ dee kɛ kulɛ ben tuɔɔt Makal. But ɛ kɛn bikɛ jurisdiction bi kɛn lo̱k kɛn jurisdiction diɛn ɛ kɛn wä kɛn go̱rɛ Makal. Well, bia kɛ mal dholi po̱o̱k. Bia kɛ mal kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley yɔɔ. Kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley cia kɔn ben cäŋ kɛ dan ɛ ɣän ca liɛl lon ŋuɔth. But ŋuɔth liɛl ɛ jɔak ɛmɛ mɛ bi ben kɛ yɛmɛ. Mɛ kun a mobilize ɛ ji̱n Makuac Keny kiɛ Makuac whatever mɛ mobilization ɛmɔ. Gɔɔydɛ wä ber ko̱o̱r cu duɔth cäŋ rol po̱o̱k. Kɛ wä ba liɛl ni muɔr bɛ näk. No doubt about that Makuac Keny. Ko̱r ɛ jɔak ɛmɛ mɛ cu ku mobilize ba liɛl ni muɔr bɛ näk liɛŋɛ a gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi jäl kɛ ji̱. Kuoth la gaŋ ani ciɛ mani thilɛ Kuoth mi la lar ɣöö a gaat wä li̱w. Makuac Keny. Thilɛ Kuoth mi la ja lar i̱ a gaat wä li̱w. Ti wä gaat li̱w kɛ kumɛ. Kumɛ mëë ci support cäŋ ɛ dan. But a tämɛ ciɛ bi lar ɣöö nɛnɛ. Ai, ai, ai. Ca ko̱r lar a Wi̱i̱-yat. Ci Wi̱i̱-yat wee wanɛ ko̱r. Ci ko̱r an tuɔɔk kɛ ji̱ kumɛ. Makuac Keny ber ko̱r. But ciɛ bi to̱r rɛl ɛ nɛmɛ. Kä mi ciɛ jɛn ɔ ba ji̱ wä näk bä niɛk ɛ jɛn rol po̱o̱k ɛmɔ. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ lieth du. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ lieth du Makuac Keny. Bia kä Makal. Mi cia lo̱k bia Bor bia wä yuan mac. Bor town. Ɛn ku la your state capital. Wec in kual a ruac a wi̱c mi la cual kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ. Kɛ ɣöö lo̱k yɛn ni nɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal. Right? Well, kɛ yɛn ji̱ Jɔŋley. Wiaa Bor. Wiaa da̱k ɛ wecdun kɛ nhiam. Bia kulɛ ben wi̱i̱ni ɛn lukɔkiɛn. Mi ci Ji̱käny ɛ lar bikɛ Makal ben däk. Yɛn bi Ji̱käny wä kɛ Makal. Yɛn wiaa Bor. Ji̱ po̱o̱k wiaa Bor. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti bi yiëëth kä Bentiu. Kɛ yɛn cueeri la cual kɛ ji̱ po̱o̱k ti kɛ cueeri la cual kɛ Ji̱käny ti. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So yɛn mi cia rial kä yɛn Nuääri gua̱a̱ walɛ bia thuk ya bia thil a raan. Bi yɛn thuk kɛ vanɛ thil a raan bia thuk, no doubt about that. Kɛ ɣöö miscalculation la jek ɛn ɛ gua̱ndɛ. Miscalculation la jek ɛn ɛ gua̱ndɛ. Misunderstanding la jek ɛn ɛ gua̱ndɛ. So tämɛ cia thätdɛ kɛ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Can. Ɛ lo̱k kuäär. I̱ wee kuäär ka̱m wut däŋä. Cia thätdɛ kɛ ɣöö tämɛ pa̱ny cia wä nhɔk ni dho̱l kä Jubɛ. Kä Riɛk Macar, kä Riɛk Macar yan kɛ jɛ kɛ violence ni kun. Yan kɛ jɛ kɛ violence ni tin cɛ kɔk. A tämɛ mi cia wi̱c i̱ bia yiëëth kɛ kumɛ Jinub Thudan cia jɛ accept ɛ ɣöö Riɛk Macar kuëë li̱w kä thiec in kiɛ cɛ li̱w kä thiec in ciɛ lat mi go̱o̱r yɛ. Right? Kɛ ɣöö cia Parkol cia jɛ lo̱k cia wä Nuäärä. Kä liɛlun ti kɛ yɛ la pay ni ciaŋ. Ayo, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lo, thilɛ nɛy nɛmɛ nɛnɛ. Kɛn ɛ kuäär mi ruac, ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛŋu lo̱k yɛn Nuɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ yɛ ma bi cɔal kɛ Par Kuɔl? Ɛŋu wä yɛn ko̱r tɛɛr ɔ kä Riɛk Macar a nhɔk yɛn ɛ jakä thiecin? Nhɔkdun kɛ Riɛk Macar janikä. Ya liɛl kuɛli. Nhɔkdun kɛ Riɛk Macar janikä kä kɛ kɛn yɛn ku talk shit all the time. I̱ Riɛk Macar i̱ ɛ future leader. Ca cu yiɛn ni kɛ pay diɔk kɛ liɛlun ɛmɛ luɔc raar. Ama cia luɔc raar kɛ jɛ ama cia wä ti dhɛ cuɔt thɛrɛ kɛ nyar puɔ̱t ma kuë kɛ nɛ min gat kä tɔŋ ni liɛŋ. Nyar bulbul nya cuɔt ɛ nyar lul tuac dɛ yio̱w. Cia wä ca ta̱a̱ dɛ kɛ ral kuɛt kɛn ral kilɛ thɔŋ ɔ dit. Absolutely ma thɔr amɛ puɔ̱t dit. Ma kän yɛn ben bia bi naŋ raar. Dee yɛn wä guɔ̱ɔ̱ri wut ku Jubɛ mi ci liɛl ɛ kɛny. Mi ci ɛ nhɔk ɛ puc ko̱o̱k wi̱i̱ yat thilɛ nhɔk lɔ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö derɛ tekɛ kɔŋ kɔɔc derɛ la. Ba kuäärä näk kɛ thiec yɛn. Ɛ jɛn ba ilɛ nɛ yian kɛ jɛn ɛmɛ. Ɛn cä dee mi dee liɛn ni ɣöö derɛ rɔɔdɛ wä mat bä kɛ tɔɔmɛ thiri liɔp bä. Ɛ mi dee liɛl ɛŋɔ thi̱n bä. Te diaal ɛ tɔ̱ ti yɛn kɛ car kɛ miscalculation kɛ misunderstanding kɛ kuek. Kä ɣöö bia mi jiɛŋ al kɔth bia li̱w tamam Nuɔ̱ɔ̱ri. Bia thuk no doubt about that. Thilɛ mi bi yɛ kän thilɛ yɛ. Kɛ ɣöö mɛ jäl rɛy riɛmdan mɛ thuk kɔn nɔ mɛ ci kɔn ɛ nɛn nɔ kɛ 42 years. A jɛn bi kɔn thuk ɔ a banɛ thiɛl a raan. Kɛ ɣöö ci kɔn mi bi ben a jiäk run kɛ nɛ muɔlä ci kɔn ɛ nɛn. Nɛn kɔn ni ɛmɛ mɛ ca wee a yes. A lo̱ riwdun diaal cia Riɛk Macar cu pa̱r wec cia Par Kuɔl cu lo̱k ɛ guur yɛn. A lo̱ cärɛ mi cia gaat da̱rɛw cia kä betray kɛ dho̱l kä Jubɛ. Kä wut Nuäärä kɛnɛ Ja̱ŋ a raan kɛnɛ däman. Dämandan ciɛ dho̱l kä Jubɛ. Dämandan ɛ wut Ja̱ŋä. Carɛ ŋuaar dee yɛn ku carɛ yɛ gua̱a̱ nɛnɛ gar ɛ a nar a marɛ gar. Man a rɔ̱dan rɛc. Kɔn marɛ kɔn yɛ wut Ja̱ŋä. Okay, banɛ ji̱ ku Jubɛ ti wä juɔc dɔɔr te ji̱ rɛ jek tɔni. Kɛ wä kɔn ci kɔn di yieth kɛ kumɛ gar kä Riɛk Macar gar rɛc jɔ gar ci kɔn Par Kuɔl dee lo̱k gar kä Par Kuɔl ɛ Nuäär. Kɛ kɛn te dee yɛn kɛ car rɔ. Dee duŋdun cua bɛ rɛc banɛ bä mat banɛ rap bä lä diaal a liɛl yɛn bä juɔc raar. Kä ruac na ɣöö gat Macar luɔ̱nykɛ kä ruac na ɣöö gat Macar luɔ̱nykɛ kɛn yɛ guici. Dee gat Macar cu bä raar a lɔr tomorrow. Kɛ wä cia decision mi gɔaa cia jɛ mɛk but you fail not doing it. Therefore cia accept ɣöö ba gat Macar ba jɛ näk kä thiec yɛn. Kɛ ɣöö ci dho̱l kä Jubɛ jɛ nhɔk ɣöö ba gat Macar näk kä thiec yɛn. Kɛ ɣöö duŋ cä jɛ nhɔk ɣöö ba gat Macar näk kä thiec yɛn cä rɔɔdɛ dee bar dee wec kä Jubɛ. Mi cɛ rɔ ku bar dee wec kä Jubɛ kɛ ɣöö ba yɛn cɛ wuɔ̱ɔ̱r dee wec declare dɔɔr kä ŋa̱c ɛ jɛ puɔ̱ny wuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ. Ɛ jɛn yian kɛ gat Macar. Ko̱rɛ ca tɛr kä kuany lual thuan. Violence ëëdan. Ɛ jɛn yian kɛ gat Macar. Therefore kɛ kɛn violence ni gat kä Macar tëë tuɔɔk ni kɛ 1991. According to the kumɛ Jinub Sudan. So a wanɛ ma dee duŋdun cua bɛ rɛc kɛ ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ te yɛn kɛ parliament member, te yɛn kɛ minister, te yɛn kɛ commissioner te ca kuany ɛ rɛy Jinub Sudan. Mi ti kɔn kɛ car mi gɔaa, mi ti kɔn kɛ mac mi bɛɛri ka pip, amina, mi ti kɔn kɛ bɛɛri big mac. Lo ina inda na ras kabir wal muc kɛ thɔc alam, I don't know. Cɛ cuɛ lɛl yɛ ras kabir, no. Ko thɔc alam kɛ jɛ yɔ. Tɛnɛ nɛy kɛ thɔc alam ni dam mi tɛɛr nɛy ko̱r jɛ lap kɛ jɛ. Tɛnɛ nɛy kɛ slang thɔc alam ni mɛ nan. Nɛy rɔ a go̱r pi̱w bi nɛy rɔ go̱r kuɛn bakɔ tamam cuŋ jɛ. Kef ya dhol tamam al position ya kɛ. Walai na bɛ ji̱ bokora bi cudu kɛ cudu. Here we go. Kɛ wä cia tekɛ mac mi cia kɛn yɛn tekɛ mac mi kabir. Ɛ jɛn cia decision ɛ liɛl kuɛl ɛmɛ cia jɛ mɛk. Cia Riɛk Macar cu pa̱r wee shortly. Cia cu lo̱k ku yɛn Par Kuɔl ku yɛn a support ku wee yɛn nhɔk ni dho̱o̱l kuɛ juɔpä. Dho̱o̱l kuɛ juɔpä mi ciɛ decide i̱ bi na yiëë. Cɛ cär kɛ kuäärä mɛ tekɛ thiec inɔ. Can you see that? Nɛy rɔ kɛ nɛy rɔ ŋäth. Yes, kɛ nɛy rɔ la ŋɔth kɛ nɛy liɛliɛn. Kɛ nɛy ti la ŋɔth kɛ nɛy liɛliɛn. Cɛ cu jɔɔc a tämɛ bä cia jɛ nɛn ɛ wun ɛnɛ. Kɛn gat di diaal te tɔraar kä Riɛk Macar na kuɔk da̱a̱ŋ ni all shit like that. Ca liɛliɛn töl kä thiec yɛn a ɣook. Aŋu? A ɣook ca ko̱r ŋok a wi̱i̱ yat. Gat ti kɛ da̱ŋ diɔ̱k te tɔraar te ka̱n yɛn. Ram a ŋot ka̱n liɛl nyɛ man i̱ käp a ta̱a̱ pa̱ny yɛ dhil liŋ kɛ nɛmɛ la cual kɛ yiec da̱a̱k. But kuɔk da̱a̱k kɛnɛ ŋuɛn ŋuɛn mi a thi̱n kɛ ŋuɛn ŋuɛn mi a thi̱n. Kualɛ kui̱c mi ca gar, oh, gar ma ca yuɔr luaak ni wala a thi, I believe so. Gar ma ca yuɔr a cɛt. Cɛ jɛn ɛmɔ. Gat di da̱ŋ diɔ̱k tëë ci dɔ̱r raar tëë kula security ni gat kä Macar tëë kɔ̱kiɛn tëë cäŋ. Ca kɛ yuɔr luaak ɛ go̱o̱l lo̱ŋ. Ɛŋu? A wee ca ko̱r di liɛɛr a wi̱i̱ yak. A wee cia ko̱r nhɔk. Ko̱r ɛn ca declare kä mɛ la cɔal kɛ Clubhouse. Ko̱r ɛn ca declare kä Facebook. Ko̱r ɛn ca declare kä TikTok. Ko̱r ɛn ca declare ɛ wi̱i̱ yat but ɛ kɛ ruac kä niɛn ɛ kɛ ruac. Ɛŋu bi yɛ pen lac mi ci lac jiök mi ci thiek cam? Kɛ ɣöö cia rialikä banɛ thuk kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö our miscalculation ɛ jɛn thuk kɔn ɔ from 1984 to present time. Yes. Our dying will continue. Liadan bɛ continue for good and for sure. Ti kɛ kɛn gɔm la kɛ thɔŋ nath. Kɛ thɔŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ mi ci yɛn a rialikä puc a wun ɛnɛ i̱ bia li̱w, bia li̱w ɛ bia thiɛɛl a raan, my people. Ti kɛ kɛn gɔm la kɛ thɔŋ nath, kɛ thɔŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ mi luni ɣöö ɛ tɛmɛn gat ti kun da̱ŋ rɛw diaal tëë te raar. Ca liɛl yɛn yuɔr kä thiec in ci ɣɔw thil ɣɔw mi cuɛl mi dɔ̱diɛn ɛ tɛmɛn tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ ku bikɛ bar rɔ tap pany tha̱a̱ŋkiɛn ka wurä somewhere. Kä Jubɛ ca go̱l ɛ ca rum mɔ kok thɔram ka̱c raar kä Jubɛ. Mi ɛ ji̱ raar Riɛk Macar ci ka̱c raar kä Jubɛ. Ni ɛ mëë ca war declare ɛ wi̱i̱ yat thɔram ka̱c raar kä Jubɛ. Kä ram mi guɛc kɛ ɛ ally of Doctor Riɛk Macar Tɛny Dhut Gɔn. Kä ram mi guɛc kɛ puc ɛ la ɣöö ɛ IO. Ɣä? Kac ni IO wut kɛ mi la cual kɛ ɛ Par Kura. Cu ji̱n IO Riɛk Macar. Amina kac ni IO Par Kura. Amɛni IO Par Kura bä diɛ bɛ cä kac raar bä. Kɛ ɣöö jɛn kɛ ɣöö kuɛ pay ɛ Riɛk Macar bä raar. Lakin gɔaa tɛɛrɛ jɔ. Kuɛ jɛ continue kɛ mal. But yɛn nɛy kɔn ci riɛŋ kɔɔr wi̱i̱ yɛt. Wi̱c mi ka pip. Ba yɛ nyuɔ̱th mi jɛ nyar Fat ma kuɛ kɛnɛ min gat kä tɔŋ liɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kuɛ lɛ guic ben ɛ cia wec dan kɔn Nuääri. Min kua celebrate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ mi la cual kɛ victory. Thilɛ mi cia victory mi dee celebrate. Ɛna. Thilɛ mi la juɔc kɛ ni ji̱kɛ. Mi la juɔc kɛ ni ji̱kɛ ɛ dee kɛn wen ɛnɛ inɛ mɛ i̱ bi na i̱ ba ku celebrate. Mi la celebrate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la tekɛ anniversary. Ɛ victory. Ɛ Independent Day. Ɛ marriage. Tɔ̱tɔ̱ ba kä moc kɛ anniversary kɛ ɣöö kɛ happiness. Gar yɛn Nuääri gar dee yɛn wä dee yɛn gɔ̱a̱r a bia 1991 August 28 a bia jɛ gɔ̱a̱r raar. A la ɣöö cärɛ mi a la ɣöö ci yɛn kɛɛr kɛ anything mi dee happen. A ɣöö gɔ̱r yɛn a raar a mi ci nɔmɔ kä ruaadɛ. La kuma no̱ŋ ɛ ŋɛɛny mi jiɛɛŋ mi kɛn yɛn ɛ nɛn. Rɛwdɛ bä Riɛk Macar thilɛ victory mi cɛ win mi cɛ thiac kɛ 1991. Ci thuuk ni gaat Nuääri cɛ bar rɔɔdɛ cɛ rɔɔdɛ bar kä Thudan. 1991 mi dee kɔn a gɔ̱r kä social media. I̱ anniversary of 28 of August 1991. Mi thil wä kɔn Ethiopia ni kɔn Nuääri. Mi thil wä kɔn bilini. Thilɛ John Garang mi canɛ käp. Kän kɔn SPLA destroy. Cɛ ben destroy ni kɔn. Ci Riɛk Macar ben bar rɔɔdɛ. Cɛ riŋ ni kä jalap. Cu lɛ wä luny ni jɛ raar ri̱i̱ŋ raar. A wa nyuɔ̱th ni nyɛn Fat ma kuɛ jalap. Cuɛ luny ni kän Garang ëë dan ni. Cɛ moc kɛ revolution kɛ 1991. Today dee raan a gɔ̱r raar. Ni Riɛk Macar a ji̱n nhɔkɛ jɛ mɛ tëëk kä thiec jɛ nɔ. Ni ɛmɛ ŋot raar a ji̱n nhɔkɛ jɛ. I̱ anniversary of 1991. Ciɛ ji̱n dho̱l la cual kɛ Ga̱a̱c Ar Maguɛl. Ga̱a̱c Ar Maguɛl ɣän cä thiec pan ɛ wä nɛnɛ. Ti kɛ run da̱ŋ di rɛy tɛkädu? Kɛ wä mi dap ji̱ kɛ yɛ ti. Ji̱n ɛ te ŋäc mi duŋ ti. Kä mi ɛ ji̱n well equipped intelligent person. Ci mi ci nɛmɛ ciɛ dee gɔ̱a̱r raar pan. Yɛn ɛ group ɛ ciɛ gɔ̱a̱r raar. But a ciötdu ci bɛ pɛl ɔ. Ga̱a̱c Ar Manyuɔ̱ŋ. Mi thil wä bäth yɛ ji̱n Ethiopia. A wä näk ni Riɛk Macar ken yɛ ŋa̱c ɛnä. Yɛn nɛy diaal ɛn ci 2018, 28 August of 1991 te ciɛ gɔ̱a̱r raar pan a lar jɛ i̱ yɛ anniversary. Cia guɔ̱r juk. Cia loc nak. Cia thɔl ciem. Kɛɛr yɛn wär wi̱i̱ pi̱i̱ni. Buth yɛn luak kɛ thuɔ̱k dɔ̱ amac. Cia guɔ̱r juk. Ɛ mi gui yɛn ɛ dɔ̱ŋ yɛ pa̱a̱t mi gɔaa. Cia näk ni Riɛk Macar. You guys are killing Riɛk Macar. Mɛn kuɛl ɛ jɔɔc ɛ puc ɛ wä nɛnɛ. Ci yɛn kɛɛr kɛ Riɛk Macar mɛ bɛ kuc yɛ ruac ci yɛn kɛɛr kɛ jɛ. Dee yɛn 28 August of 1991 dee yɛn ɛ wä gɔ̱a̱r raar. Mi thilɛ victory mi ca jek thi̱n. Ɛ violence mi ci thuŋ ni na ba. Ci gua̱ndɛ mëë ci thiac ɛ rɔɔdɛ ben ba rɛc kä jalap. Cuɛ lɛ wä ri̱ŋ raar ri̱ŋ ɛ kä Gäräŋ. Where is the anniversary of 28 August 1991? Muɔcɛ ɣöö kɛ kulu. Ma di yɛn a thil bi riɛt, ma di yɛn a gɔ̱r raar ɔ. Mi thil ɣöö yɛn gaat ɛ ti kɛ yɛn duaar. Mi thil ɣöö yɛn gaat ɛ ti kɛ yɛn stupid. Mi thil ɣöö kɔn Nuääri. Thilɛ kɔn mok, thilɛ kɔn maany. Thilɛ kɔn brain. Our brain is useless. Kɛ wulɛ kɔn ɛ car mi dee liɛl na ŋuɔth thi̱n. Ɛmɛ ci naan näk kä Minneapolis lɔ dho̱o̱l ɛ wut ciek ɛmɛ. Ɛ jɛn ni thilɛ gua̱a̱r dee jiäkni wut mi la cual kɛ Donald Trump. Kɛ ɣöö Donald Trump, the president kä United States of America, cɛ lar ɛ ɣöö kɛn ɣɔɔl wutni kɛn ɛmɛn. Whether ci liɛl nyimuɔɔr ɛ ciɛny ala wut. Kä ji̱n cieŋni wen bi liɛl ɛ wä kä bathroom man. Mi ci liɛl nyimuɔɔr ɛ ɣɔt ɛ ciɛny ala nyal kä ji̱n wut. Bi liɛl nyimuɔɔr wä kä bathroom wutni. Kɛ ɣöö ca ji̱ dap ala ɣöö i̱ ɛ ji̱n nyal. Dap kɛ ji̱ ala wut. Curi culu kɛ nhian kɛ liɛl curi kɛ kulɛ bä ciɛny into women. Ɛ jɛn ni ɣän ni thilɛ wa bä jek Donald Trump. But bä gaat bä kɛ näk kɛ ɣöö ca kɔ discriminate. Ca nɛy discriminate. Ɣän bä nyiɛɛrɛ nɛy ti ca̱a̱r bä kɛnɛ Mexican ni. Kä nyiɛɛrɛ Jews bä, according to him. Therefore, thilɛ gua̱a̱th bä jiäk ni Donald Trump. Thilɛ gua̱a̱th bä kɛ ŋa̱l jiäk thi̱n ɛnɔ. Gaatkiɛn diaal ala te duël ɛ gɔ̱r ɔ tɔ. Bäc gua̱. Jälɛ kɛ mec da̱a̱n ɔ ti di̱t, jälɛ kɛ palä rɛw, kɛ pistol, kɛ shotgun. Alɔ jälɛ mec ŋuan. Kuɔ dɔw la yɔɔdɛ kä window bɛ wä ber wi̱c gatdä. Guäälä ni kɛ, guäälä ni kɛ ci tut gön, guäälä ni kɛ. Mi luni ɣöö tharkä mɛn ci gat ɛmɛ wen off kɛ yɛ. Ɛ bɛ ti̱ti̱ la̱t. Ɛ jɛn ni cɛ wun mi la cual kɛ Donald Trump cɛ jɛ nhɔk kɛ ɣöö laarɛ jɛ wen ɛnɛ. I̱ gɛyni diaal ti la wuni ti ci rɔ jakä gɛyni. Bikɛ continue use kɛn bathroom wuni. Ji̱ Donald Trump wä, I don't give a shit. You look like what? Ca culu ka̱m raar, ca nhian kɛ ka̱m raar, kä ca ka̱m lial kɛnɛ nhian kɛ cua wuth ala mur. Kä ji̱n bi wee cuunä kä duŋ mɛn. No, dap kɛ liɛl nyimuɔɔr ala wut. Wër cuunä kä duŋ wuni. Inɔnɔ bä ji̱n nyal. Mi ya mur, mi ya kɔc, ca kɔc, ca pɛl gua̱c cuunä ca ji̱ kulɛ wä koc cul. Ya i̱ wä nyɔk muɔc kɛ nhian di gɛt gɛt inɛ dɛ thaar lial. Here we go. A wa bi wä cuunä kä duŋ mɛn. You are not, ka̱n i̱ dap ala wut. Bi liɛl nyimuɔɔr wä cuunä kä duŋ mɛn. Nɔmɔ lo̱k gɛy ni yɛ, lo̱k lesbian ni yɛ. Ɛ jɛn cɛ gat duŋ ti̱i̱t ɛmɛ mɛ dap kɛ 2003. Dap jɛ kɛ 2003 tiɛth mɛ duŋ ti̱i̱t. Kɛ ni guici cɛ cu kac dɛɛr ɛ la juey. Cɛ cu guici laap bi cɛ thil luɔt. Laap cɛ thil luɔt ko cɛ ciöt ɛ ciɛny ni kɛ rɛw. Jɛn cualɛ praŋ ɛ luɔl cualɛ di. Cɛ ciöt ɛ kulɛ wä ciɛny i̱ Brano. Brano. Ciɛ mɛn di kɔn ɛ la cualɛ tëëk cieŋ la cual kɛ Veronica. Cɛ yɛn ɔ cɛ rɛ wä cualɛ Veronica. Veronica. Ɛn ŋuɛt ɛmɔ. Therefore ɛ jɛ lo̱k ɛmɔ. Ɛŋu dee Donald Trump ɛ lar ɛnɔnɔ mɔ? Rɛwdɛ bä cä ŋa̱th thi̱n lo̱k ɛn ɛ di ca̱a̱r. Lo̱k ɛ Mexican ni. Lo̱k ɛ Jews. Bä lɛl yɛn duac mac. Cɛ cu wä ŋuɔ Catholic. Kä lo̱k ɛ Catholic bä. Kuɛ jɛn ɛ Catholic jɛ rɔɔdɛ jek la gaat ɛ lomä. Okay. Ci dee lɛ ŋuɛn ɛ Catholic lomä gaat kä ram ŋuɔɔk ni culɛ kɛnɛ nhian jɛ. I̱ ba kuec mur. Diɛl yɛ kä ca ci cakɔ Kuoth kɛ mur kɛnɛ nhian. Ɛ? I mean, ca ci cakɔ Kuoth kɛ cul kɛnɛ nhian kɛ liɛl. Kɛ jɔk tɔ̱tɔ̱ tekɛ tharu. Ca nyal cak bä, ca cak kɛ mur kɛnɛ liɛl. Kɛn da̱a̱r rɛw tekɛ thaarɛ. I̱ bi lɛ yieen bi mur wä woc. Bi cul wä go̱r kɛnɛ nhian, ba kɛ wä kɔc thi̱n ɛ dɔktor. Bi nyier loŋ. Kɛ watdä bɛ the evil ɛ ci wä wi̱i̱du mɔ. Inɔnɔ bä a wut ɛmɛ jɛn ɛ ɣän i̱ ba cul ɛ ka̱m raar ba ŋä moc kɛ mur ba lom ni. What wrong with these people? Ɛ jɛn lo̱k ɛmɔ i̱ ŋu lar kɛ jɛ bä wä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä duŋ wuni mɔ. Dee päk di kä order kua̱r, executive order. Mi dap kɛ ji̱ puc ala wä ji̱n wut. Ci kulɛ wä woc ni kɛ bi wä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä duŋ wuni. Mi dap yiëë la nyal a puc ci kulɛ wä woc ni mur ya i̱ moc kɛ cul bi wä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä duŋ mään. Namɔ lo̱k ɛ jɔk ɛlɔ̱ŋ mi jiɛk. Ci duŋ la yɔ̱a̱ wä kä gun shop cuɛ wä kɔak piny ɛmɛ la lä mac. But ci Kuoth na luɔk cɛ näk ni gaat da̱a̱r rɛw. Cɛ nɛy da̱ŋ 17 cɛ kɛ wounded. Kä cɛ rɔɔdɛ cu näk. That's the point blank. A jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Minneapolis kɛ Monday. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar, I mean, kɛ Tuesday, kɛ, I think kɛ Tuesday. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ lat na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ lar. Nɛy ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn jakä wuni kä nyier. Kɛnɛ nɛy ci rɔɔdiɛn jakä mɛn kä wuni. Ci kɛn mɛ ca go̱r a Donald Trump ɛ. Ci kɛn ɛ nhɔk. Ɛ kɛn ɛn ɛmɛ cɛ te thi̱n kɛ period of long time, ɛ land of freedom. Ca kä jiök ɛ puc ɛ land of freedom. Ci nɛy ji̱ bä ka̱p cuɔ̱ŋ wi̱i̱ culu ka̱m raar kɛnɛ nhianku ba yɛ wä moc kɛ mur. Ci nɛy bi ka̱p cuɔ̱ŋ bä ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ri woc ba yɛ wä moc kɛ nhian kɛnɛ cul. No. Lakin biɛ yiëë ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱n male, ɛ ji̱n female. Mi ɛ ji̱n male, it doesn't matter jɛ likɛ nhian kɛnɛ cul. Bi wä kɛ duŋ mään kɛ ɣöö ciɛ nyɛn rɔɔdu. Mi ɛ ji̱n female, I mean, mi ɛ ji̱n female, ci rɔɔdɛ moc kɛ cul kɛnɛ nhian, bi wä kɛ duŋ mään. Mi ɛ ji̱n male, ci rɔɔdɛ moc kɛ mur kärɔadɛ kɛnɛ liɛl, bi wä kɛ duŋ wuni. Wi̱i̱ cuuni nyuurä kiɛ ci wä cuuni nyuurä, it doesn't matter. Ji̱ liɛl kuɛl nyaalɛ ji̱ tɔ̱tɔ̱ moc kɛ cul kɛnɛ nhianɛ. Wi̱i̱ cuuni nyuurä kiɛ wi̱i̱ cuuni cuŋä kɛ cul ci wä jɔk ɛ latdu. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ lo̱k kɛn kɛ. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn ci dhol ɛmɛ jɛ go̱r ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ näk, ɛ jɛn ɛ thilɛ gua̱a̱ bɛ jek Donald Trump. Ɛn jɛn ɔ kä derɛ bi lɛŋ derɛ kɛ jek bä. Ɛ jɛn ɣöö ŋäc yɛ ɣöö ba̱a̱r ɛn dee pɛny ni liɛl. Kɛ ɣöö päth ɛ wut bi lɛŋ kɛ gua̱a̱ a ba̱a̱r ɛ pɛny ni liɛl. Guiy ɛ lac riɛm. Thiaŋni ɣöö bɛ yio̱w wä kɛ jɛn Catholic ɛmɔ bɛ gaat wä näk thi̱n. So ɛ wut ni la thäär bä ɛn tämɛ. Ɛ wut ni la thäär bä kä United States of America. Ci duel gɔ̱r a thäär, duel gɔ̱r ɛmɛ dee ku la thäär, ci duel gɔ̱r a thäär. But ram mi niɛ rɛy duel gɔ̱rä. Ɛn gat ɛmɔ tëë niɛ rɛy duel gɔ̱rä. But te duŋni mi bɛ lo̱k. Bɛ fellow student bɛ kɛ bɛ näk. Okay, kuɛl guic. Bɛ raan jiɛn kɛ duŋdɔ mi cɛ lo̱k. Kɛ decision ni ca lɛl American government. Bɛ jiɛn bɛ innocent people wä nak baŋ kɛ wä thilɛ gua̱a̱th bɛ jɛ kuäär. Ku kulɛ guic bɛ. Ɛ lo̱c ci gaat ti tiɛth cikɛ cieŋ ni riɛk. Well, thiecnɛ ni Kuoth. Thilɛ kɔn option. Ca gɔ̱a̱r bä mi ka̱p cuɔ̱ŋ kä United States of America. But the gun policy kä United States of America, go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö ba jakä very strong. The gun policy must be looked into it because people are buying gun without a strong background check of them. Ma ca cu jek ɔ yɔth thil i̱ crime ti jɛ lat. Easy to buy a gun. But right now, the gun policy will take place in the Congress very soon to see who really we can let him buy a gun. Aŋa bi mac wä kɔkɔ after the background check. Ba background check dɛ ba kɛ go̱r kɛn diaal, your page, your website, your ŋu te la gɔrä kä thi̱n ɔ kɛ ɣöö ŋa̱rä mɛ nyin kɛ diaal cɛ kɛ gɔr kä page dɛ. Cɛ kɛ gɔr kä TikTok, cɛ kɛ gɔr kä Facebook, cɛ kɛ gɔr kä Instagram. Nyin kɛ diaal tin bɛ lat. Alo cɛ prepare bɛ li̱w bä. Again, a kuakä lɛ wä jɛ kɛ jɛ. So the background check of buying gun, it will be very tough this time in United States of America. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na. Kɛ thok rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Guɛcɛ mɛ ci la tuɔɔk kä Nigeria. Mɛ ci la tuɔɔk ɛn te mɛn kä Nigeria kiɛ jɛn Africa kɛɛliw. Bia liɛŋ a jɛ yɛn nyiti, especially wa̱a̱ män. Wa̱a̱ män kɛnɛ gua̱a̱r. Tin ci ɣëë ti̱i̱n i̱ cop a wä nhiam. Ci nɛmɛ tuɔɔk ɛ tämɛ kä Nigeria. Ɛ ɣän iŋäc yɛn mɛ la wi̱i̱ a kɔakɛ kä thuk ɛ la cɔal kɛ Sukumi. Sukumi tämɛ na wa ba bɛn kä Nigeria kä gua̱a̱r ti kɛnɛ kä 17 years old. I mean, ba bɛn kä gua̱a̱r ti tekɛ 30 years old a wä piny. And then bi mänä tekɛ puɔt ba ŋa̱c ɣöö a thilɛ ŋu, cɛ dee wä youth. A wa gua̱a̱r diaal tin ci duɔ̱ɔ̱r cäp i̱ thilɛ kɛ certification mi gɔaa kä cɔwkiɛn. Ca kɛ lom a gɔaa. Kä kɛn tɔn kɛ yaŋ ko̱ Nigeria ni kɛ kɛn ɛ leny na kɛ mi̱eth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn dhok kä kɛ dhok kä di̱t ɛna leny kɛ na kɛ mi̱eth, mi̱th kɛ to the max. Kuɛndiɛn ɛ la kɛn a cɔl i̱ pupu nan mɛn bum ji̱ ri kɛ ruak la yuɔr kɛ piny nɛnɛ la raan a bɛɛt ciɛ bɛɛt ɛni, mɛ la cɔal kɛ Kuoth dhɔr a ro̱l nuɔrä. Mi luni ɣöö kɛn kɛ nɛy ti tekɛ energy ni ciaŋ ni ciaŋ. Go̱o̱r nya lɛ puc ɛ ɣöö dee lomɛ bi lɔcdɛ rɛ̈ɛ̈n ɛ da̱a̱r. Cɛ yɛn ɛmɔ. Lakin bi wuni wä pëël. Kɛ ɣöö nyierkɛ til däl dëël. Nyierkɛ til däl dëël. Ɛn ɣöö bi tɔ puɔ̱ny nyam mi däl däl kɛ more than 1 hour ci Nigeria ni jɛ luɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ku la jiɛn kɛ kamɛ ka̱ŋ gua̱a̱r bikɛ thukumi bi kɛn ɛ wä kɔk lɔ̱ŋ wan. Ɛ tämɛ ca wä ɛ tämɛ nyier ɛ tämɛ yɔ duɔ̱ɔ̱r cɔp kä Nigeria. Ba bɛ̈knikiɛn ba ka ciak kɛ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ cikɛ wä kä ŋa̱t i̱. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ cikɛ wä kä thuk. A wa bɛ polis bɛ̈knikiɛn ɛ ciɛk bɛ jaa thiec yɛ ti kɛ run di. Ca kɛ run da̱a̱n. Ɛn ni mi cɛ lath kä jiɛpdɛ ba go̱r ɛ bɛ̈kädɛ ɛ thukumi mɛ naan. Kuɔ wa jɛn ci kɛn ɛ yar ɛ tämɛ ɛn ni thil cam kɛn ni jɛ. Wa use ni jɛ ɛ la culɛ kɛn. Mi lori wa ba bɛn kä Nigeria ba gua̱a̱r diaal ti la wä kɔk kɔk thukumi. A wa ba ka del kɛ guɛc a gua̱th thuɔɔk ɛ yɛn mi cɛ wä go̱o̱r ɛ thukumi. I̱ yɔ mi ca wä kam jam mi tɔt bɛ wä nɔ go̱o̱r ɛ nɔmɔ. Mi ca wä kam in bɛ wä go̱o̱r ɛ nɔmɔ. A lɔ go̱o̱rä ni alɔŋ yɛ ciök Kritho ya bät a cuɔ̱ŋ nhiam. Ɛn yɛn a jɛn a ci tuɔɔk a tämɛ pa̱ny a wa thukumi ba ŋok ca bi kɔk a gua̱a̱r diaal. Thil a teenager a wä ni kä 35. Ba bɛ̈k ni kiɛn a ciakä a police according to the Nigeria people. Thukumi a kuän mi gɔaa mi la cam kɛ ɛ vegetable. But a tämɛ ca turn to something else. A gua̱a̱ Nigeria. A wen ni dhɛ tuɔɔk thi̱n ɔnɔmɛ. Thäk gua̱a̱th tɔ̱tɔ̱ mi dee tuɔɔk thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tuɔɔk kä Nigeria. Ku Nigeria ni kɛ too dangerous. Thilɛ mɛ ca create kɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mɛ ca create kɛn ɔ. Kɛ ɣöö leeriɛn cɛ liɛl piny. Nɛy dee la luɔm kɛ ni manikiɛn. Nɛy dee la luɔm kɛ ni nyiee manikiɛn. Nɛy dee la luɔm kɛ ni nyieekiɛn. Kä mupä ni kiɛn diaal kɔn te lɛ yɛn ka dil guec. Lɛ kɛn a come in reality kä kɛ. Kɛ ɣöö kuän a la cual kɛ pupu. A wa mi ci kɛn a cam. A wa ci na nin. Either bi cul te cuŋä or bi muri nyal bɛ te cuŋä cɛ nin go̱o̱r ram bi jɛ lom no tɔt bath. Mi ca thil, mi ca pak thil ram lomɛ. Ca thuɔk. Li̱i̱bɛ ni ruun ŋä ruaadɛ. Bɛ wä kak piny ɛmɛ la cal kɛ sukumi long and short, short and long. And lam in Nigeria ni wä something wrong somewhere according to the government. Hi government ni thɛp bi tuɔɔk. Ba kä bɛn kä sukumi kä bɛŋ ni nyiɛt. Banɛ päl cieŋ mi di̱i̱t mi guic kɔn a tëëk kɛ 50, tëëk kɛ 60. Bi kɔn a guic i̱ ɣöö ca dee tuɔɔk kä yɛ. Go̱o̱rä ni jɛ puc ala wä bɛ wä cam cu li̱el kuɛli te ti te kɛn a kä 35 wä piny ti. Ba kä kum ci kɛn bia wä kä thuk a bikɛ sukumi wä kɔk. Mi cikɛ wä kä thuk a wa sukumi kɔk ɛn lɛ bɛ yut te rɛy bɛɛkä. Ɛn ca kɔk kuan. Mi cɛ kɔk kä cɛ cuɔt rɛy bɛɛkä dɛ biɛ yuɔ̱ŋ a jɛ ɣöö she need that for the purpose. According to the Nigeria.